Bu, kami sudah sering ya. Kami sudah sering menemukan konsumen seperti Ibu, ya. Yang berani pesan, tidak berani bayar, ya. Kita tidak berani, tapi berani. Baru 2 hari udah. Kalau Ibu berani, Ibu nggak usah pesan paket. Uang saya belum siap. Baru 2 hari saya pesan paket sudah datang. Saya sama teman saya ini keliling-keliling. Bukan enak, panas-panasan. Minyak motor habis, uang jajan habis. Gaji kami habis, dipotong kalau kami membuat kesalahan. Dipotong lah kalau kamu salah. Ini saya ambil. Kalau begitu saya belum punya uang. Saya bond dulu. Nggak bisa, Bu. Saya bond. Hei Bu, tahu nggak COD? COD. Ibu itu pesan paket, ini COD. COD itu apa? Bayar di tempat. Nah, makanya saya belum punya uang, COD. Ya saya tanya kenapa Ibu mesan? Baru 2 hari pesan udah datang, uangnya belum siap. Ya harus siapkan uangnya. Ah, Hei Bu, nggak boleh kasar seperti itu.